Sangre! Tinapalabas. Binili ni Burton ti dadduma at tao na ket intalaw da ni Marisol. Awan na aramidan ti balasang gaputag may maysa. Gaputasan meten na nauray ni Rafael ni Gringo amang isubli ti kabalyo na. Inkadeng na ti mapan iti Villa tapno mangalay ti sabalya kabalyo apagsakayan na. Nakita na ti kadda dagiti lalaki, akaduan na kadakwada dagiti mannalon. Imbaga ni Edita ti panangururay da iti profesor at tinulagan ni Marisol amang sanay kadakwada nga garamat iti paltog. Kastamutten ang makilaban iti mano-mano. Naamuan pa ni Rafael, anapinget met ni Marisol amang sapul iti gameng. Gaputan ay ruwaman ni Edita, asala sumangpot ni Marisol no kay kayat na. Pulos adi na impagarop at dakasen tinapasamak na. Ngem iditalon nga aldaw tinapalabas adi pa'y simbangpot ti balasang. Nakariknan ni Edita iti danag ket imbaga na kini Rafael. Kita gagayem, adtoyin tituloy iti nobela tayo ana Pauluan. El Oro con Sangre! Talaga ka diya nagpukaw ti amom? Unsa, senyor. Iso amat ang danagan akon. Kinuna masigudan na sa lagawid no kay kayat na. Amangan met no adagayem na nga iso ti kadwa na itayan na. Tiyaklamon. Tano panunutak anaimbag. Di na kay lakit di baybayan. Rumbang nga da ita ditoy. Una, iso amadanagan akon. At dalakit di saan anasaya at anapagtagnan. Mapukpukaw ni Marisol, Nana Edita. Anya? Nagsawar iti rancho. Ngem sandan ang nauray ang nagsubli iti balay apagin inanan dagiti agbambantay iti rancho. Kat, kasanungatan. Anya nga ta tinapasamak kan ko, ana. Napanan na nga rudan. Sinawar mi ti rancho. Kaduak damang Luciano. Ngem di mi nakita. Kasano da ita? Anya ti aramidan tayon, Rafael. Uray da Gringo ken dagiti kakadwa na bandido. Saan mi nakita ida iti rancho? Isungawan pa ilati damag may papan kini Marisol. No nakita naman bilang. Ang mga noy makardalaang. Mabali na kasta, Nana. Angam sana bale. Ituloy mi abiro kanida. Mabali na nakita da Gringo ni Marisol. Ay na, uray kas jay ti ugali ni Marisol. Kat madanagan akmat may papankan ko na. Iso pa'y laang ti amok dito, Filia. Nana. Kat gapo ta si kati makasarsaritak. Si kanti pangibagaak iti daytoy. Biro kanyo ni Senyorita Marisol. No kasano ti panagdandanag yon. Ad-adapay kanyak, Nana. Maldita ngagpaiso ni Marisol. Ngam kabsat ko lata. Isong aramidak ti amin, tapno masarakan mi. Mariribukang dan. Agasam mataya. Sumagmamanunyal daw. Asana nagawid ni Marisol. Wen. Ket amom no niya tinatakwatak, Burton? Anya, tinatakwatam. Talaga gayang wadda binukal ni Marisol a grupo na. Innalan na apasurot na dagitag kabanwag aman-manan. Iso aman mano ikan tagtalan. Anya, Aday je Villa dagiti tao na. Ket adapay profesor da. kasta. Napanggakadilag paliw, iji Villa. Napanan. Ada ngamin nakasarita ka babarito ang mga ikayo iti kabakiran ang nagwanawanan kayo di kaman. Namuak nga naktiman nalon iti Hacienda Gabriel dagi jay. Juan, nakita mi matagidya babarito. At dapat palsit na. Kinapudno na, Burton. Amati may sa kadagi jay abarito ti may sa anapan mo't iti Villa. Ismo nga do tinamuak. Anyang arot ita, taramitan.
Agpakitak ije Villa. Tapno adayo nga atapon da siya aking gapuanan iti saanan nga isasangpet ni Marisol. Kasaritak lagi dyan na ipadamag apasurot ni Marisol. Talo kami laengan diti Ranchaw, Rafael. Inalan ni Marisol dagiti kaduami ditaw. Tapno agsanay da kanaw ijay Villa. Nakita kong dagiti lalaking agsansana ije Villa. Tirigat na. Manipod ng rugida ang nagsanay. Di da kanumutin na pasangpot ni Marisol. Madanaganak, Rafael. Mang Luciano, Amangan kit dimot no. No, kinagat ti ulag iti kabakiran. Kat saanan anak kaalis iti ayan na. di mo't nakasakay iti kabalyo? Nakita tayo kumanti kabalyo na. Uwan mo't kit di kasanaon no nailubo iti gayong-gayong tinagsakayan na kabalyaw kat duwadan nga inalunon ti gayong-gayong. Oh, Kasanaon ro kasta tinapasamak. Mang Luciano, makalyaw mo't detang ibagbagam. Saan mo't nga taakas ta kagrabe tinapagtang na? Sapay ko tasaan akas jay tinapagteng na. Manangasi ti Diyos, Mang Luciano. Iso amang namnama ak asibibiyag pa iti kapsat mi. Oh. Awan itan dagiti lalaking agsansanay dito arubayan ti Villa. Rafael, Oh, nanay dita. Awan pa ni Marisol? awan pa'y. Uray mo't ni Gringo. Di pa'y simang sangpot. Kasta. Amang ano nagkita damat iti rancho. Ket simuroten ni Marisol iti grupo da. Ay na, adayo ang mapasamak ti kasta. Agkun kontra itada Marisol kan Gringo. Gapo iti naikali akamang. Sa bagay. Di danto ag kinawatan. Tagpada da nga ag interes launa iti gamang. Sigurado da ita, Rafael. Uwan gayam. Ayan nagiti agsansanay a kinunayo a pasurot na. Nagawid na pa'y laang. Imbiling ye profesor. Ano sumangpot ni Marisol kat isunto ti panagsanay damanan. Anya ka di ti motibo ni Marisol? Apay ana panunot na timang bukal iti grupo nga agsanay a makilaban. Kunamot di nakasarita. Nga isudan to ti kadwa na amang birok iti nakaikalyan ti kamang. Katap no nakasagana da. Masapol nga agsanay da para iti anyaman akita ti laban. Tapno amudan to ti aramidan da. No adda masalaw da akabusor da iti rancho. Mawatak matkit di. Wen. Naibagamon day tayo di damo. Iso ang mawatak itan. Kas lamakit kita kung ti mabalin ang mapasamak. Gapulang iti day agamang. Rafael. Agayos lakit di ti dara iti rancho. No di ka makapagkikinawatan nga kakapsat. Anya? Masirsir matakon, nanay dita. Malipatan mi ti kinyasya sinumi. No amin kami atallo. Ket aginteres amang birok itinay kali aggamang. Adda kagayam diti Villa, Rafael. Madanagan iti saanan nga isasangpet ni Marisol. Manipod pa idinapan iti rancho. Anya? Imposible adi mo amo amapukpukaw ni Marisol. 5 ngal daw tinapalabas. Adamag kon. Iso nagawid ak. Apay. Paggigyanam kadimot itan. Tadi kamatan agaw awid dito'y Villa. Damagam no sa dino ti paggiginak? Wen. Apay. Dakas ka di. Kasingin ka, Gringo. At dakar bangak amangam mo. No anyamot tin ti mapaspasamak kan ka ita. Sa anak ng ubing, Rafael. No anya man ti aramidan, ken no sa dino man ti papanak, awan kay Jayan. Masaknanak lang. Awan daytan.
No kasta. Ilislisim ti bagim. Saan ka masaknan iti panagpukaw ti kapsat ta? Saanan nga ubing ni Marisol? Agpapanpay. Kapsat ta pay laeng. Una, ngam di na tamot maaklo na kabsat. Uray pay. Taurayan niya pa'y ti mapaspasamak. Kabsat talata. Dinto mapaglibakan day ta kinapod na. Kahit, anya nga rod itati aramidan? Anyat ka adam dito Villa. Inururay ka. Kaya't ko pagsaritaan ta ti may papaniti kabsat ta. Apay, di ka di makonsensya no dakas ti mapagdang na. Nagayatan na lakid di, no apay asaan pa nagawid iti Villa. Ijay rancho tinapanan na. Kunan ni Mang Luciano ang nagsawar ng agmaymaysa. Kat di damot na uray ang nagsubli. Kasta? Sika, sa dinong ngamin ti papapanam. Apay adi mo nakita ni Marisol? Rafael, magsasaw ka. Kas lakargok day di ababay. Saan mo takasta? Ngam di mo laka din nakita? Isardeng ta na pagsaritaan day di nga ago makabsat ta. Adi mat mga klon kadata akabsat. Gringo. Ilalaom launay. Idinto ta agom lang arodan. Ken, di na ka maaklo nakabsat. Nuan nyaman tinasarsara ka na iti panagsawar ng agmaymay sa iti rancho. Naganab nan. Kasta ti ibagam. Tanya ko matibagak. Basol tayo ka di no naisagmak. Imbaon tayo ka di iti pakaisagmakan na. Hala. Agtagari ka man, Rafael. Adda kalintagan ni Gringo. Isaabay amon, Rafael. Sige. Ngamjak ayaw na ang dagitimbaga na. Isu asapulag ni Marisol. Karbo nga madayta, Rafael. Kat dayawag ti kinasaya at mo akabsat. Husto ti kinuna ni Gringo. Di na kayo maaklon ni Marisol. Kat dayta ti gapuna nga awan mo't pakasaknanan kankwana. Saan mo mapilit ni Gringo as sumurot iti kapanunutam? Iso abay amon. Anay. Masakitan ni Siak iti kawar. Nain kapat dagiti bandido kadagiti saka ni Siak. Kinandaduan ni Iso dati kawar. Sadain kamang iti adigid iti basit na balay. Anya na lugar da ito nang ipanandak ni Siak. Pudno na nawaya ni Siak na aggaraw. Tasaan mo't na narapot dagiti ima ni Siak. Ngam, kasano na makalibas ni Siak? Kaslaak laayop na imbalod ni Iso datitoy. Agdaman siguro tay mangyag iti kanyan ni Siak. No asino matday ta na moher na mangit itad iti taraon ni Siak. Nakadalong donglatan. Di na ipakita ti kara ni Iso. Tadi kayat nga ta ni Iso, napakamag ni Siak, na makarukat ni Siak. Agalwad mat no makarukatak. Makitan tumatla ni Siak ti kara ni Iso. Padna. Pay nakadalong dong na muher daytan. Bagay
Kadbasang. Moy biel, nagtagarimat laang ni Sika. Impagarop ni siya, noomal ni Sika, tapulos na saan anangag ni siya ti boses ni Sika. Manipod itultuludan ni Sika ni siya iti taraon. Esperar! Hey! Saan pa na pumanaw ni Sika? Wow! Diyantre! Awanan mo doday dyan na muher. ¿Por qué di man lamasyan ka ni Siak? Wow! Diyantre! Kasano na makalibas ni Siak? No, Jack man la makasarita day dyan na muher. Kaya't ni Siak na makita ni Iso na maysa ni Siak na miserable. Katulungan ni Iso ni Siak. Hoy! Sika na muher! May samat ka din ni Sika na bandida! May sani Sika na bandida na awanan asi ti pada na persona! Awan asi ni Sika iti pada ni Sika na babae! Awan ka di ti partidas ni Sika! Nakas ka ni Siak! Awan asi ni Sika! Kuma! Maramit mat iti iha ni Sika! Ti maramit ito ka ni Siak! Kasya ni Sika ni Siak! Awan asi ni Sika na moher! Mamati akon nga anak na dito ni Esteban. Ket senyorita Lolita ay babae. Timbawi, titi na dito ni Esteban na palangguan. Nakabaod lang arudan na kasla aso. Nitabalay ko. Naglatangsit pa'y laang. Sika na moher! Bawa na kitaan. No apay adito'y poder ko. Tinangipak niyan dagiti tulisan. Amo dagiti tulisan. No anya tilinakam da di kalog nga asawak. Kadagiti ima da di Don Esteban. Sakbaya nagsat ti agos na. Hoy! Sika na moher! Amo ni Siak na mangmangag ni Sika ti bagbaga ni Siak! Makimat la ko man ni Sika! Ha? Mapuoran la ko man ni Sika iti kimat! Ay, yakon makapagtagpol iti kasta nga ibagbagana. Rumbag na amam muna kunday taapotot day di Don Esteban. Nagbutang ni Sika na makimat? Ha? Awan asi ni Sika iti pada ni Sika na muher? May samat ni Sika na bandida! Saan nakadaka sa tao? Day di amam tinabagla na daka sa tao. Kaputa kriminal! Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem. Padaanan ti umadanin a panaggibos ti nobela tayo ana pauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre!